No quiero usar Dale, pues. Uñas. Una, dos uñas, tres uñas, eso quiero hacer. cuatro uñas, cinco uñas, seis uñas, siete uñas, ocho uñas, nueve uñas, 10 uñas. Ahí usamos dinero y los entrenas. Entonces, algo que no soy transparente, ¿qué onda? Estoy cansada y sí también ahora desapareces. Aku bilang desapareces. Es un ser ritmo, es una de las hermanas. En el Malaysia. Hacer homework que vuelve empezar. ¿Qué puedo hacer en las Lo digamos 5 kilómetros colgado en esto. Aquí es una hélice. Ahora sí está en español. Esto es una hélice y está colgada. Parece un ventilador de techo. Míralo. Este es un ventilador. Que lo hice ayer. No saben cuál fecha lo hice, pero sí, es muy divertido. Pero sí, siempre se anda bajando a subir. Listo, ya que lo subimos, miren el video. Este es un ventilador que me está equivocando, era una que parece un ventilador, pero mira, lo puse más arriba. Aquí es donde se cuelga. Ya casi termina el vídeo. Solo unos segundos más y listo. Ya terminó el vídeo. Bye.